Kuv kuj thov txim rau tus me nyuam ntawm no thiab, kuv muab koj qhov video los yog koj qhov clip coj los tso yom, kuv kuj tsis yog coj los tso cem koj los yog li cas, tiam sis mas kuv xav qiv koj qhov video no coj los tso vim tias koj yeej hais yog lawm na yom. Koj yeej hais yog txhua lo lus koj hais ces kuv xav tias yeej tsis muaj ib lo yuam kev li, es qhov kuv coj los tso no ces tsis yog kuv coj los cem koj coj los thuam koj li cas, tiam sis mas kuv coj los tso tias zoo siab kawg uas tseem muaj peb cov ntxhais Hmoob los sis yog hais tias peb cov poj niam Hmoob na yom, tseem muaj tej tug es siab dawb siab zoo es pom yus qhov twg tsis zoo, pom yus qhov twg txhaum los tseem los qhia thiab. Es qhov ntawm no no ces kuv yeej xav yam koj hais thiab os, yog hais tias yog ib tug tib neeg nrov nrov los txawm yus tsis nrov los yeej yam yom, tiam sis yus thaij tau qhov clip los yog tias ib daim neem coj los tso na, ua ntej yus yuav tso yus twb muab coj los txiav coj los kuaj saib hais tias qhov no nws puas tsim nyog tso los yog nws puas zoo nws puas ua li cas na yom. Es yog tias qhov twg tsis zoo qhov twg tsis tsim nyog tso ces yus twb muab nws txiav tawm pov tseg tag lawm na. Es zoo yam li niam loj Thoj Qhov ntawm no nws kuj tsis yog hais tias thaij yuam kev tiam sis nws yeej tab meeg thaij na yom. Ces koj cov lus koj hais yeej yog kawg lawm na. Es nej cov ho raug raug lwm tus cem los nej ho txhob chim thiab nej ho txhob tu siab thiab tsis tag ntawd los nej ho txhob cem cem peb cov uas hais nej thiab na yom. Zoo yam li kuv pom ib tug tij laug nyob rau Amelikas teb nws hais rau Hli nkawd, tsis yog hais tias peb xav cem nej na, tiam sis mas nej txhob txwm ua tuaj rau peb cem na yom. Nej ua kiag qhov teeb meem qhov zoo mas nej tsis ua li, nej ua kiag li no ntxim tib neeg yuav hais nej ces nej ua kiag, nej ua kiag qhov tod ntxim tib neeg hais nej ces nej ua kiag. Qhov nej xav mas nej xav tias nej ua kom nej nrov, nej ua kom nej tau nyiaj, ua kom nej tau view, tiam sis mas thaum tib neeg ntiaj teb no lawv pom lawv paub ces lawv muab nej coj mus hais ntau lawm na yom. Ces qhov tiag lawm no ces txawm hais hnyav me ntsis rau niam lauj lawm los niam lauj koj txhob chim thiab os. Tus viv ncaus ntawm no mas nws yeej hais yog kawg li lawm na. Yog ib zaug xwb no ces peb xav tias yuam kev yom, thiab yog tias yuav ua tag tsis muaj neeg qhia na, ces xav tias yuam kev xwb, tiam sis ob peb zaug thiab yuav ua zaum twg los zaum lawv yeej hais yus yeej tws yus tas li no ces yuav tau xav thiab hais tias yus ua mas ib qho yus kuj ho nrov thiab, tsis tag li ntawd yus kuj tau view tau nyiaj thiab tiag, tiam sis mas tus neeg hais zoo rau yus los hais, tus neeg hais phem rau yus los hais na yom. Tus neeg hais zoo rau yus ces zoo nkaus twb tsis luaj twg, tiam sis tus neeg hais phem rau yus ces ua rau yus nyuaj siab na. Kuv tsis paub hais tias nej ho zoo li cas na, tiam sis yog zoo li kuv no ces lawv niaj hnub los muab kuv cem muab kuv foom npaum ub npaum no ces zoo nkaus li yus cia li khawm lawv tej niag lus ntawd coj mus nyuaj siab lawm na yom. Ces koj los ib yam leej twg, peb los yeej ib yam thiab. Yog tias yus thaij tau qhov clip na, yus pom ib yam tsis zoo ces yus phab nyas muab txiav tawm los sis yog hais tias thaum yus thaij ntawd yus ho pom los yus ho txhob thaij thiab na yom. Yus txhob thaij thiab. Zoo yam tus viv ncaus ntawm no nws hais nws cov lus mas yeej yog kawg nkaus li na. Es kuv coj nej mus mloog na yom, kuv coj nej mus mloog hais tias nws hais yog lus los tsis yog. Kuv xav tias hais npaum li no ces tsim nyog yus xav thiab tsim nyog yus yuav tau pauv lawm thiab yom. Yog koj yog poj niam ib yam peb thiab yom, ho tus ntxhais ntawm koj los yeej yog poj niam ib yam peb thiab na. Es kuv xav hais rau koj tias txhua txhua lub sij hawm yav tag dhau los puag thaum ub los na yom, mas qhov muaj teeb meem pob los puas yog muaj tej qhov nrov nrov li qhov teeb meem no na yom. Es txhua txhua zaus mas yeej yog los ntawm koj ua niam xwb na yom. Koj yog ib tug uas qham sponsor loj tshaj plaws es nrov tshaj plaws na, es nyob rau nej cov ua movie na yom. Es koj yeej nrov ua ntu zus los na, mas kuv xav tias kom koj ua nyab mas koj yuav tsum ua twb zoo saib thiab. Yog thaum koj mus thaij movie los yog koj mus thaij ua dab tsi xij peem na yom, es thaum kuv laj ni zoo ib yam li qhov koj mus pom tus ntxhais no lub pob tw na, mas twb tsis tsim nyog koj muab rub los ze ze li no na, es koj yuav los mus luag thab thaiv nws na. Tsim nyog koj yuav cia li ncaj qha mus hais rau nws hais tias, me ntxhais los yog niam hluas, ua cas koj daim pob tiab lug luv, koj ho yuav khoov haib tag mus no na? Ua no lawv pom lawv txaj muag rau lawv no pob. Es twb tsim nyog koj yuav mus ntxhi thiab yuav mus de nws li no kom nws paub txog pob. Es koj yuav muab thaij es deb deb os, nyob deb tab sis koj muab koj lub koob rub los ze ze lawm ntawm koj lub nab cau lawm xwb na. Es koj tseem hais ib co lus thiab luag hi hua thab thaiv tus ntxhais no thiab na. Twb yog zoo tshaj plaws uas tsis pom nws lub ntsej muag na. Es txawm tau li no lawm los tsis pom nws lub ntsej muag ces sawv daws tsuas yog hais xwb, es nws tsis tshua txaj muag os. Yog tseem pom nws lub ntsej muag thiab no kuv xav tias nws yuav ua ib rooj plaub los puas yog yuav ua ib qho lus hnyav siab rau koj thiab na nyab na, kuv hais ncaj qha os. Tab sis nws yog ib tug uas tsis pom nws lub ntsej muag lawm na, es pom nws lub pob tw xwb ces lawv tsuas yog hais ntawm qhov nws pom nws tus kheej thiab pom nws lub pob tw xwb na yom, es yuav tsis pom nws lub ntsej muag ces qhov no nws kuj ho yuav ib nyuag qhais zog na. Mas kuv xav kom koj ua ib tug niam tsev na, nej tsis yog cov niam tsev uas dog dig na, nej yog cov niam tsev muaj koob thiab muaj npe na, Twb nrov mus nkaus dab nus thuaj lawm lawm na. Mas nej yuav tsum ua dab tsi na, yuav tsum saib qhov meej meej thiab qhov tseeb tseeb hais tias yog tsim nyog koj thaij los koj mam thaij me nyuam. Yog tsis tsim nyog yuav tsum zam thiab hos. Tsis yog tias thaij tej qhov zoo li no los ua movie rau yus tshooj YouTube kom yus ho muaj view lawm pes pais tsis tau na. Yus yeej muaj view los mas tab sis luag yuav muab yus cem na, luag yuav muab yus hais na, yus yuav xiam kiaj xab xim na nyab, kuv hais li no rau koj. Ntawm ua nim no dab laug mas tsis ua cas yom. Txij thaum kuv paub es kuv caum caum neb los no mas dab laug yeej coj tau tus niam xais yeej zoo thiab kuj tsis tshua raug tib neeg cem na. Tab sis koj ua nyab ces kuv yeej pom Hmoob cem ua ntu zus los li os. Ntev ntev ces lawv yeej muaj ib qho uas lawv pab thuab ib zaug, ntev ntev lawv muaj ib qho pab thuab ib zaug no na. Es zoo ib yam li koj nyab nws kuj ib txhia yog hais tias tsis paub yom, tab sis muaj ib txhia mas zoo nkaus yog paub tab sis yog koj uas ces tab nas xwb no na. Mas kuv xav kom koj tau hloov qhov no na, hloov tiag tiag li os nyab. Yus yog ib tug niam tsev zoo lawm na, es muaj koob muaj npe lawm na, niam ib lub tsheb txiv ib lub tsheb na, vaj tse zoo na, muaj koob muaj npe na, yuav tsum thaij tej qhov kom ua zoo me ntsis thiab zoo ib yam Paj Yawm Toj thiab Yooj Yim lawm me. Koj saib lawv yeej nrov ib yam koj thiab tiag. Lawv thaij los lawv tsuas thaij tej qhov uas tsis xiam kiaj xab xim xwb na. Ho tej yam uas poob poob koob poob npe no lawv tsis lam ua ib zaug los nyab los, kuv hais ncaj qha rau koj na. Koj yuav tsum mus xyaum ib yam lawv me, xyaum ib yam nkawd me, nkawd thiab nej ces yeej nrov ib yam nkaus li mog, nrov ib yam nkaus li. Es xav kom koj ua ib yam ntawd na, es txhob muab tej qhov uas luag yuav cem yus no coj los thaij rau ntawm yus tshooj YouTube na nyab na. Nej cov ko mas Hmoob twb nyiam txhawb nqa thiab caum tshaj plaws li lawm na. Es yog koj thaij kiag ib qho me me tsis zoo lawm ces lawv yeej pom thoob plaws ntiaj teb na, ces tus hais phem los muaj, tus hais zoo los muaj na. Mas kuv xav kom koj yuav tsum tau pauv thiab na nyab na. Tsis yog hais tias kuv ntxub koj kuv lam hais os, kuv yeej pom cov Hmoob yeej muab koj hais tau ob peb hnub no lawm na. Ces yog tias lawv txhob sau ntawv rau kuv no ces kuv kuj tias kav liam thiab na yom, rau qhov peb kuj yog ib co ces kuv tsis xav hais na, ces kuv xav kom lwm tej hais xwb los kav liam. Tab sis lawv ho sau ntawv rau kuv ces yog kuv tsis hais ces lawv kuj tias, ub, tos Nkauj Ntsuab tsis hais los vim yog Hmoob Thoj ne, yog Nkauj Ntsuab cov ces txawm pom qhov phem lawm Nkauj Ntsuab yeej tias zoo no ces Nkauj Ntsuab thiaj tsis hais os. Txawm peb hais kom nws hais los nws yeej tsis kam hais os no na yom. Ces kuv kuj xav no thiab no nyab na, ces kuv thiaj xav tias ab ces kuv muab hais kiag rau koj. Tus qhua hais mas tseem xav tias tus qhua hais xwb na, tab sis kuv thiab koj no kuv twb yog tus hais kiag na. Es txawm koj no zoo tshaj kuv thiab txim txiaj tshaj muaj nyiaj tshaj, tab sis kev muaj kev pluag peb tsis muaj cam kas nyob rau saum YouTube no nyab na. Yog tias kuv pom koj ua qhov tsis zoo los kuv yuav tau hais koj thiab, tab sis thaum yog kuv ua qhov twg tsis zoo los koj yuav tau hais kuv thiab ne yom. Qhov no peb sib hloov tswv yim nyob rau saum huab cua xwb ne yom. Los koj ua nyab koj pom lawm koj kuj txhob xav li cas thiab. Es tsim nyog qhov koj pauv los koj yuav tau pauv tiag tiag no nyab na. Pauv kom los mus tsim nyog rau koj lub meej mom na. Koj yog nyab na koj twb yog ib tug neeg zoo nkauj thiab na, muaj koob muaj npe na, dab laug los twb nrov koob nrov npe na. Es no twb tsis yog neb thiaj los mus pua rau kaj siab lawm, mus pua rau niam tais ntxawm lawm, nej pam lub yog tib co nrov xwb na. Kuv xav kom koj nyab, tej yam uas zoo li no tsis cas pes muab thaij na, tsis cas pes muab thaij rau saum koj tshooj YouTube. Lawv yeej saib los mas, tab sis mas koj muaj view rau daim ntawd los yeej tsis txog qhov twg na nyab na. Ua rau luag tej cem yus xwb, ua rau luag tej hais yus xwb. Hnub ob peb hnub no kuv mloog ces cov Hmoob ces hais heev tiag tiag li na. Cem koj siab phem tsis muaj siab phem na, lim hiam tsis muaj lim hiam na yom. Cem txhij cem txhua lawm na. Es kuv yeej hnov ntau ntau tshooj YouTube lawv yeej hais lawm na. Es kuv thiaj li xav tias, ab, koj twb yog kuv cov ces wb yog ib co xwb ces txawm hais sib hais hnyav los yog wb mos nyab xwb ces cia kuv hais rau koj. Mas koj twb yog ib tug neeg uas zoo zoo thiab na nyab na, yeej zoo zoo ne, yeej ua ua movie los puag thaum dab laug tseem hluas hluas tuaj nrog peb nyob rau teb chaws no na. Ntawm dab laug ces yeej tsis muaj teeb meem los yeej tsis muaj npa nham na, nws tsuas yog thaij tej qhov zoo zoo thiab yam uas yuav txhaum los nws yeej tsis hais na. Tab sis koj ua nyab mas kuv yeej tas nib rau koj me ntsis hais tias koj ho ua tej qee qhov yeej tsis tshua yog lawm, cov Hmoob thiaj phij cem cem koj tas zog na nyab na. Mas kuv xav tias koj yuav khuam pauv thiab, tsim nyog pauv lawm los yuav tau pauv thiab. Yus yog ib tug poj niam muaj koob muaj npe lawm na, es muaj meej mom lawm na, yus ua dab tsi yuav tsum ua kom phim yus leej meej mom me, yus ua dab tsi yuav phim kom phim yus lub koob lub npe me. Yog koj ua li no ces luag tej yeej saib koj tshooj YouTube los mas, tab sis lawv tuaj saib qhov tsis zoo xwb ne, lawv tuaj saib npaj mus cem yus xwb ne, saib qhov npaj mus hais yus xwb ne, txob thuam yus xwb ne. 10 leej 100 leej 1000 leej thuam yus ces tsam yus cuaj qhov 10 qhov yus zoo los muaj ib qho yus cia li mus raws cov lus lawv thuam yus lawm na nyab na. Mas kuv xav kom koj ua nyab, koj yuav tau hloov tiag tiag, tej yam tsim nyog tso koj mam muab tso na. Ho yog tsis tsim nyog tso los kuv xav tias tsum xav nyab, tsis tas tso xav, tsis tas mus thaij na. Zoo ib yam tus ntxhais no mas yeej tsis tsim nyog koj thaij tiag tiag li lawm. Kuv kuj xav tias ntshe lawv lam hais xwb thiab na yom, tab sis nkag tuaj saib koj tshooj YouTube yeej muaj tseeb tiag na. Yeej muaj tseeb tiag, kuv yeej tuaj pom tau peb hnub no tab sis kuv tsis tham na, kuv tsis tham xwb. Tab sis mas hnub no ces kuv xav tias Hmoob tham heev dhau thiab lawv ib txhia muaj lawv ho hais li ntawd ces cia kuv muab tham kiag mus rau nyab soj seb mus puas txog koj na. Kuv xav tias yog koj nyiam saib tej zaum yeej txog koj thiab, lawv muab share tuaj mus kom txog koj. Es koj ua nyab txawm koj hnov kuv ua muam cov lus lawm los koj ho txhob chim thiab na, txhob chim thiab. Qhov twg tsis zoo los yuav tau sib qhia na nyab no, es txhob ua ib zaug ntxiv tom ntej no na. Kuv xav tias koj twb yog ib tug nrov nrov tshaj plaws na, Hmoob nyiam txhawb nqa neb tshaj plaws na. Yam yog twg yog tias yuav ntxim puas koob puas npe rau yus thiab yus ntxim luag thiab yuav cem yus ces yus tsum xav txhob hais thiab txhob muab ua na, txhob muab tso saum YouTube YouTube na. Txawm koj tso los koj yuav tsum muab ib qho dab tsi los mus npog nws lub pob tw na. Koj yuav tsum muab ib qho dab tsi rub los mus npog rau nws lub pob tw, es koj mam muab tso rau tom YouTube na. Es koj ho hais tias, o, yog leej twg tus ntxhais los puas yog tus niam tsev na, kuv thaij tau lawm tab sis mas kuv yeej paub koj los puas yog kuv tsis paub los xij peem nyob ntawm koj hais na yom. Es yog tias nej cov ntxhais los yog nej cov niam tsev na, hnav cov pob teb luv luv li no na, es kuv thaij tau na tab sis mas kuv yuav tsis muab nej ua tso raws li qhov kuv thaij, kuv muab qhov no coj los mus npog li no lawm. Es yog leej twg ho tau mus tshav pob los puas yog mus tej qhov koom pob xoom dab tsi xij peem, yog nej yuav tsum tau ceev faj nej cov qhov pob tw me, thiab nej yuav tsum hnav pob teb kom ntev pom los yog thaum nej hub xwb tias nej hnav luv luv no nej txhob khoov los me. Yuav tsum cem li no yeej tsis txhaum na nyab na. Qhov tsim nyog koj cem los koj cem yeej tsis ua li cas, tab sis thaum koj muab nqis rau tom YouTube ib yam no lawm na, mas koj yuav tsum muab ib qho dab tsi rub los mus npog nws lub pob tw na. Ces koj mam hais koj mam cem li ntawd rau, ces nws pom nws tus kheej lawm nws fim yuav ntaus lawv qha tau tias, u, txawm tsis pom nws ntsej muag nws yeej paub tau tias cas zoo nkaus twb khwv khwv kuv, yog kuv ntag thaum lub sij hawm no tej zaum nws yuav khwv khwv lam na yom, khwv khwv lam tias, u, thaum no yog thaum kuv mus khoov thaj no ntag, kuv ua thaj no ntag, nws yeej nco qab tau na ces nws yuav tsum paub txog nws tus kheej thiab. Tsis tag li ntawd cov niam tsev txhua tus lawv cov ntxhais na, lawv hnav cov pob teb zoo li no lawm lawv yuav muab txoj kev ceev faj rau yav tom ntej na yom. Es lawv mus tim kiab tim khw mus dab tsi los xij peem lawv yuav tau tsis txhob khoov li yam li tus me ntxhais no khoov na, es kom yuav tau ceev faj yus tus kheej na. Lo lus ntawd ces yog ib lo tias koj muab thaij tau lawm tab sis koj yuav tib tw rau cov niam tsev txhua tus li cov tub cov ntxhais, tab sis koj yuav tsum muab dab tsi rub los mus npog nws lub pob tw tso, koj mam muab tso tawm mus tom YouTube. Es txawm lwm tus ho pom los lawv rub mus tham los lawv ho tsis pom lub ib yam li qhov koj thaij ntawd na, es kom muab qhov los npog nws lub pob tw ces lawv mam muab tham tau ces nws ho hais dua na nyab na. Li no mas twb yog ib tug niam tsev zoo os, lawv twb tsis cem koj siab phem siab dub txia ntshav na nyab na. Mas peb yog poj niam ib yam na, txawm pom tus ntawd lub pob tw los yeej ib yam pom koj lub thiab kuv lub thiab no na. Mas kuv xav kom koj thim xav li no na. Ho yog tias peb ua ib tug ua phem lawm ces yeej puas rau koj thiab kuv peb sawv daws yog tus phem no yom. Ho txawm ib tug txiv tsis hlub tus poj niam ntawd es muab nws ntaus tsim txom los peb yeej mob siab ib yam li no na. Mas kuv xav kom ua sib pab li ntawd na. Es tsim nyog koj muab nws tso rau tom YouTube los koj mam tso na. Ho yog tsis tsim nyog lawv tsis cas pes yuav qhov video ntawd na nyab, muab tshem tawm tsis tso. Ho koj tso li daim video no lawm los yeej tsis cas kas li, tab sis koj muab ib yam dab tsi npas ws rub los mus pov rau nws na yom, es kom txhob kuas tas na. Kom txhob kuas tas ces koj mam li hais rau ntawm koj tshooj los yeej tsis ua cas. Koj hais tias, ub, ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv mus ua si qhov no ces kuv mus pom ib tug poj niam los yog ib tug ntxhais ua li no, es kuv muab thaij tau los rau ntawm no na, es thov txim ntau. Es kuv xav kom nej txhua tus yog lwm hnub nej mus pov khaub hnab los yog mus noj peb caug mus dab tsi xij peem, nej yuav tsum ceev faj nej cov pob teb luv luv, nej txhob khoov li no na. Es leej twg pom los thov pab muab share thiab muab tham mus tau, es kom cov poj niam txhua tus thoob plaws ntiaj teb no tau muab txoj kev ceev faj rau yus tus kheej thiab. Koj hais li no mas nyab tsis muaj neeg cem koj li os, tsis muaj neeg hais koj, tsis muaj neeg thuam koj na. Es xav tias koj yeej ntse txaus lawm thiab koj yeej muaj peev xwm txaus lawm, tab sis qhov no yog cov Hmoob cem dhau lawm na. Es kuv tsis xav nyiam li ntawd na, es xav kom koj ua zoo, es kom luag txhob cem koj, kom luag txhob thuam koj, es kom koj ua kom zoo zoo phim phim dab laug neb lub koob lub npe na. Es kom los mus phim rau koj siab thiab tais ntxawm lawv tib si na. Nej caj nej ces yeej yog ib caj ces nrov nrov na nyab. Ces koj twb yog tus niam kiag lawm na, ib yam tias koj yog tus tswv thiab tus niam, yog tus loj tshaj ntawm nej pab pawg ko lawm na, ces koj yuav tsum txhob ua tej yam kom luag thuam tau yus, koj yuav tsum txhob ua tej yam tsis zoo na. Tsim nyog yus muab nqis lawm yus mam nqis na, tsis txhob muab nqis ua dog dig li no. Lawv yuav cem yus hais tias yus tsis zoo, yus lim hiam npaum ub npaum no na. Yog leej twg mus ua tej yam tsis zoo li no lawm es mus thaij pom na, es tsim nyog muab nqis los ho nqis na, tsis tsim nyog los muab txiav tawm pov tseg. Ho txawm ho yuav tso ib yam li nyab laug tso no los yeej tsis cam kav, tab sis thaum nej muab tso no rau ntiaj teb saib lawm na, nej yuav tsum muab ib qho dab tsi los pov rau nws kom nws txhob kuam tas mam li muab tham pab thuab rau lub neej nyob rau YouTube no na yom. Es leej twg cov niam tsev pom los thiaj li tias ub, peb hnav khaub ncaws mus ub mus no peb yuav tau ceev faj li thaum ub niam laug lawv hais ib daim video thiab os. Es kom cov neeg ho twb tib thiab na nyab na. Mas kuv xav tham no rau koj nyab na yom. Es txawm koj hnov los koj txhob ntshav siab rau kuv thiab na, yuav tau hloov tiag tiag thiab os. Hloov tej no kom zoo, kom neb tsuas nrov xwb na, neb muab tej qhov no coj los mus thaij ces rov mus rau sab lub cem yus xwb na nyab na, mas yuav tsum tau tseg thiab lub no mus lawm tod. Tsim nyog qhov koj yuav coj los nqis rau saum koj tshooj YouTube koj mam nqis na. Tsis tsim nyog koj yuav tau muab tso pov tseg thiab, es yuav rub tej qhov zoo zoo xwb. Neb yuav tau ua zoo zoo ib yam li Yooj Yim thiab Paj Nyiam Toj nkawd xwb na. Nkawd yeej tsis muaj ib qho es yuav ua qhov tej qhov tsis zoo li rau nkawd tshooj YouTube na. Es kom neb xav, koj xav ib yam ntawd na nyab na. Ntawm dab laug mas tsis muaj npa has lauj, dab laug yeej ua tau zoo kawg lawm, tab sis koj ua nyab mas kuv yeej pom tsis yog ib zaug no xwb na. Ntau ntau zaus qhov cov Hmoob pab thuab koj na yom, muaj ntau ntau khaab lawm lawm mas kuj yuav suav txheeb thiab na nyab na. Mas kuv xav kom koj yuav tau hloov thiab, hloov koj lub siab lub ntsws, kom phim koj lub ntsej muag, kom phim koj lub neej.